Lai Siangtho sim leng, ni khat in nai khat bang sim leng, i natnate zong bei ding a um hi. Amen. I natnate hong bei ding hi. Tun tak ciangin ah humanistic philosophies ci-in ah leitungah mihingte i philosophy, mihingte i theihna thu pen hong khang mahmah in ah, tu laitak mipilte in amau i seih winsa pen bang a le, chemistry cih khong, tak ciangah science cih khong, gravitation, koi bangah mihingte pen vantung lam lengto lo a, a nuai bekah hih bangah kiding thei a, vantung lamah kikhukto lo hiam cih khong tawh amau a buai mahmah hi ve, ei buai khol lo hang. Mi na buai mahmah maw? Amau tuate khong tawh na buai in ah, tua pen bang hang hiam cih tuate kan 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 in ah, a hiangin ah amau i khialhna khat pen bang hiam cih leh, tuate a bawlpa pen amau na kan lo kha ahih manin. Biology ci-in ah laibu sahpipi tawh siavuan piang thei, laibu sahpipi hong bawl uh in ah, a hisak mahmah uh zong hi mah. Maw, siavuante bang a taktak a man kei le pen mihing kisi mahmah ding ve maw? Siavuante bang pen a sin thu na man kei leh ngaihsun o, science i thupit dan ngaihsun leng. A laibu thohte uh pen siavuante in kum 8 bang sin in ah, ei hong at ahi ve, ka nute khong at maw, ka nu Ngaih Vungte zong a khe khong uh khei in ah steel khong thuah to cih khong mawk ka lai sai. Ei bang koi bangah hih thei mawk ding. Ei khong thuahsak peuhmah lo. Bani khau sa nat khong le ya bulh toh lemlem kul ding. Tua mah tua bang hi lo in ah, thuah thei sitset in ah, tuk lo a pai thei hi mawk. Tua bangah science te i siamdan pen tu tan ciangah thupi lo mahmah i ciah, mite in ah tua bek mitsuan ahih ciangah, tua tungah mi khempeuh i lungsim om laitakin ah tuni in ah i theih dingah bang hiam cih leh, eite in ah tuate sangah a thupi zaw, i khe khong a bawl thei, i gil khong a at theite pen thupi mahmah hi. Ahi hangin ah tuate a bawl theih nadingah a bawlpa Pasian pen bang tua thu sungah om hi cih pen tuni in ah i tel ding thupi hi. Lai Siangtho pen kei zong khat veivei tak ciangah, i neu tung a kipan Khristian piang i ciangah, i neu tung a kipan pastor-te inn sung pan khang i ciangah, en laibu khat dan ma mu lel e maw, khat veivei tak ciangah laibu khat dan a mu lel in ah sim dingah zong tuan lo. Kei bang khat veivei tak ciangah hih Lai Siangtho ka sim pen i theih khitsa in ah, hih ka sim a ka hun bei sangah hih laibu khat sim leng ka theih nop khat thei zaw ding cih khong khat veivei ciangah ka lungsim sai ka kang e. Tuna zing le ta i neih tak ciangah, bang i choice pen tam khol nawn lo e ciangah. Lai sim zaw ding maw, tua hun ka neih kala tua sim ding maw cih hi ta e ciangah hun kituh ta e maw. Tua hi ciangah Lai Siangtho pen khat veivei tak ciangah en laibu dangte sangah a thupi lo zaw khat le bangmah hi thei lo khat a i ngaihsut hun zong hong om zel hi. Ahi hangin ah hih takah Lai Siangtho pen in ah na khempeuh vat tuksak a, i haksatna ahi zongin ah, i dahna, i kahna, tuni in ah ngaihsun ni. I natna, i satnate zong pen maw, ngaihsun o. Tuni in ah Lai Siangtho in ah i guh i tang, i kha le i pumpi a phelkham thei a, a vatmai thei ci mawk ahih ciang tuni in ah. Amen. Lai Siangtho sim leng, ni khat in a nai khat bang sim leng, i natnate zong bei ding a um hi. Amen. I natnate hong bei ding hi. Um takin a tuni in ah na sim leu cin, hih in ah Pasian kammal hi a, ka guh ka tangte phelkham thei hi a, ka si ka sate zong a phelkham thei hi a, Pasian kammal in hih zahta vanglian ahih leh ka natna khempeuhte pen hong tuisuaksak thei ding Lai Siangtho Pasian kammal hi ci-in ah tuni in ah um taka sim leng i dam dan ding pen kei zong tuni in ah a thakin ah ngaihsun kha ka hih man tuni in ah hong sawn nuam ing.